Khristian thuzui nu le pa u le naute aw, tuni pen hun nautang sungah nipi 19na ni ahih manin i thubulphuh ding pen Luka a lian 12, a neu 32 pan 48. Pope John Paul II in Pasian thukham in lungnop khamuanna hong pia hi ci hi. John Bunyan a kici lai-at siam a minthang pa lai-at sung pan khualzin mite khantoh nading a cih laibu in a minthang mahmah khat hi. Hih laibu pen Lai Siangtho sungah a kisim pen laibu khat hi. Jesu khekhap a zui Khristian khat hi a, vantung gam khuapi thu le hanciam takin nasepna thute hih laibu sungah a at hi. Hih laibu pen amah kum 12 a phak thong a kiat sungin a at laibu hi. John Bunyan pen naupang khat ahih hangin lawm hoih lo tawh kithuah ahih manin a gamtat sia mahmah hi. Kum 15 a phakin a lawmte tawh a kimawl laitak thakhat thu in awging khat za a, a kim a pam a et leh kuamah om lo hi. Ahi zongin Jesu in amah a et gige lam a theih ciangin ama gamtat nasate Jesu in deih lo hi cih phawk ahih manin kisik kik a, a kikhel lai-at siampa hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Jesu in, note in na kawng uh kak unla, meivak vaksa in om un. A Topa in mola lawp an vakna pan hong ciah a, kong a kiuh ciangin thakhatin ama ading kong hon thei dinga a lamente tawh a kibangin na om un. Luka lian 12, a neu 35, 36 sungah hong ci hi. Eite gamtat siatna pan i kikhel ding hun hong tung ta hi. Ni hong suak a, khuazing hong bei ta hi. Jesu in Pasian gam hong phut khin ta hi. Khristian hi napi-in leitung nopsakna tawh hun mawk beisakin dawimangpa ki-uksak kei ni. Misiangtho Paul in a genna ah, pawikhamna, guihtheih zukham luatna ahi zongin, hukna, lanna, kihuaina ahi zongin, kitotna, kidemna ahi zongin tangin, sun laitak mah bangin kilawmin gamta ni. Topa Jesu silh unla, na pumpi huaiham nang uh note in na ngaihsun kei un, hong ci hi. Misiangtho Peter in a genna ah, nuntakna ah nuamsa a, ni hoih a mu nuam mi in a lei in mawhna bawl loh nang kham hen, a muk in zuau thu a gen loh nadingin kham hen, gitlohna pelin gitna bawl hen, mi tawh kilem nading zongin a phak dongin delh hen, hong ci ngiat hi. Misiangtho Augustine in dawi nasep ngeina luite paikhia in, Jesu in eite lametna hong pia a, ahi zongin hih leitung piak theih lametna bang ahi kei hi. Jesu in nuntakna hong pia a, ahi zongin leitung nuntakna ahi kei hi. Jesu in note khat le khat na ki-it un hong ci hi. Ahi zongin hih leitung ki-itna hong gen ahi kei hi. A kipawl minam thum om a, pawlkhatte pen Topa Jesu hong pai ma kum 50 kimin Palestine gam pualam a a teng Judah mite. Pawl nihnate in Jesu thawhkik khit kum 40 kimin Palestine gam pualam a teng Khristian thuzui a suak Judah mite hi. Pawl thumnate pen Hebrew minam lawki sung pan Khristian hong suak thuzuite hi. Hih mi pawl thumte in thu tuamtuamte hangin a kibang natna nei uh hi. Tua in thuzuihna ah lungkia uh ahih manin Khristu sungah a upna uh a beimang ding lauhuai mahmah hi. Lai Siangtho Lui pen Hebrew pau tawh ki-at masa in, Lai Siangtho Thak pen Greek pau tawh ki-at masa hi. Bang hang hiam cih leh tua hun lai-in Hebrew pau a thei mi sangin Greek pau thei mi tam zaw tham hi. Judah mite in Greek pau tawh ki-at pilna Lai Siangtho pen sang lo uh hi. Tuhun in zong Khristian pawlkhat in pilna Lai Siangtho sang lo uh ahih manin amau Lai Siangtho sungah hel lo uh hi. Pawlpi kipat tunga kipan Catholic pawlpi in pilna Lai Siangtho pen Kha Siangtho Pasian makaihna tawh a ki-at hi ci-in Lai Siangtho bupi sungah hel hi. Palestine gam pualam a om Judah mite lawkite lakah teng uh a, amaute sangin lawkite pilzaw, kimawlna tuamtuam lamah siamzaw in zong hauzaw uh hi. Greek mite in kimawlna uk mahmah uh a, Judah mite in zong Greek mite nuntak dan eng uh ahih manin Judah mi tampi takin amau biakna nusia in lawki suak uh hi. Naupang khat in pangpalek bu a muh ciangin bangci ding hiam ci-in sawtveipi en gige hi. Pangpalek no in a bu sung pan a vangneu khat hongin pusuak dingin kithawi hi. Tua bangin a om ciangin naupang in a bu hongin a no a lakkhiat leh pangpalek a pum tungah naikhau kivial in om mu hi. Naupang in pangpalek bu sung pan a lakkhiat pen a leng thei mengmeng ding sa hi. Ahi zongin pangpalek pumpi tungah naikhau zangneu tampi kivial ahih manin leng thei lo hi. Bang hang hiam cih leh pangpalek in ama tunga a kivial a zangneu mahmah naikhaute a bu sungah damdamin kilakhia a, tua khit teh a bu sung pan pusuakin a nungta thei bek hi cih naupang in thei lo hi. Pangpalek nuntak zia pen naupang in thei lo ahih manin ngaklah in a bu a hon leh a sawt loin pangpalek si hi. Tua mah bangin eite nuntakna ah khat veivei hamsatna i thuak ding a kul hi a, Pasian gel hun a tun mateng lungduai takin i thuak ding hi. Bang hang hiam cih leh mihing thu tawh na khempeuh piang thei lo ahih lam Pasian in i theih ding hong deih hi. A ki-it mahmah nupa khat pen ni khat ni-in a pasal in khualzinna pan a zi phone hohpih nawn lo ahih manin thu le la bangmah a zak nawn loh ciang inn a om a zi lunghimawh in dah mahmah hi. A pasal in amah ngai nawn lo a, lawmdang a neihsan hi ding hiam, ahih kei leh a si hi ding hiam, hong hopih nawn lo zaw kum khat bang pha ta hi ci-in a lungkham mahmah hi. Dah lua in a om laitak a pasal hong ciah a muh teh nuam mahmah in lamdang lahsa mahmah hi. A zi in a pasal kiangah, "Bang hangin hong hopih nawn lo na hi hiam?" ci-in a dot leh, a pasal in, "Ka phone a mangsak ka hi hi," ci-in dawng hi. Tua mah bangin Pasian ciangtan hun le nite lungduai takin ngak ding kisam hi. A ngak zo lote adingin lungkhamna lian a thuak hi. Nuntakna i cih pen ngakna tawh tonkhawm hi. Tate pilin siamin hong khantoh nang i ngak ding kisam hi. A hoihzaw a pian nading a hun zui-in ngak zawh ding kisam hi. Kumpi khat in a gam sungah mihai khat nei hi. Kumpipa in tua mihaipa kiangah teikhut khat a piak kawmin, "Nang sangin a haizaw mi khatpeuh na muh ciang hih teikhut pia in," ci-in vaikhak hi. Ni khat ni-in kumpipa a ci hong na-in a si ding hi ta hi. Mihaipa zong kumpipa dam loh a zak ciangin kumpipa piak teikhut khunin va pai hi. Kumpipa kiang a tun ciangin, "Kumpipa aw, nang tun koi-ah pai sawm? Na sawt na diam?" ci-in a dot leh, kumpipa in, "Thei lo," ci-in dawng hi. Tua ciangin mihaipa in, "Kumpipa aw, na pai nading thei lo a, bangtan vei sawt ding cih zong thei lo na hih leh, hih nong piak teikhut la in, kei sang a haizaw nang na hi hi," ci hi. Topa Jesuh in, "Na meivak in kigingkholsa in om in, na lam et loh hun laitak un." Topa Jesuh in, "Na meivak in kigingkholsa in om un, na lam et loh hun laitak un Pasian Tapa hong pai ding hi," ci ahih manin, i meivak i tansak ding pen eimah khat ciat sep ding vaipuak hi. Roger Connor in New Chapter sungah bangci gen hiam cih leh, i kiciamsa thukhun bangin i sep ding i vaipuak hi a, i nasepna ah khantohna le kiamsukna pen a tonkhawm ahih manin na vaipuak na la ngam diam ci hi. Tua ahih manin eima theih, eima utdan tawh na i vaihawm kha thei zel a, Pasian deihna in bang ahi hiam cih i ngaihsun kha kei zel hi. Sangsia khat in sangnaupangte laihilh dingin a kipat ma-in sanginn sungah lut hi. Tua ciangin sangnaupangte in, "Sia aw, lai hong hilh thei ta ding maw?" a cih uh leh a siapa in, "No lai sin dingin kiging khin maw?" ci-in dawng hi. Tua mah bangin eite sia ahi Topa Jesuh in hong hilhna bangin a mang dingin na kiging khol hiam? Amah in vantung gamah na sumte na khol un ci-in hong hilh hi. Vantung gamah sum bangci khol ding i hi hiam cih leh, cinate vehna, nek ding nei lote piakna, a lungkhamte hehnepna, khat le khat thu kingetsakna, inn nei lote piakna, a kinengniamte lamsangna, hong mawhte tung mawhmaisakna hi. A za a ngaite khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.